Bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa Kembali kita melanjutkan faidah yang ke-10 Dari 26 faidah Memanfaatkan hari-hari dan waktu di bulan suci Ramadan Faidah yang ke-10 As-sawm puasa Yu'inul muslima ala dhubti nafsihi Membantu seorang muslim Untuk mengatur, menawan dan menahan jiwanya wa hifdh jawarihi untuk bisa menjaga anggota tubuhnya wa kasri shahwatihi untuk bisa menghancurkan meretakkan syahwatnya wa tadyiqi masaliki syaitan menyempitkan jalan-jalan syaitan wa kadmil ghaydh bisa membuat seorang muslim mampu menahan amarahnya was sabri ala adhan nas untuk melatih seorang muslim bersabar untuk tidak mengganggu manusia lainnya wa tanqiyatin nafsi minal akhlatir raddiah wal akhlakin radhilah dan untuk menyucikan jiwa seorang muslim dari akhlak perangai akhlak-akhlak yang buruk fa huwa zakatun wa lin nafsi karena puasa itu adalah bagian dari zakat jiwa dan penyucian jiwa seorang muslim kamaqala sallallahu alaihi wasallam sebagaimana hadis yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-siyamu junnah." Puasa itu adalah perisai. Fa kana yaumu sawmi ahadikum. Maka jika pada suatu hari, hari ketika seseorang berpuasa di antara kalian, fala yarfuth yauma idzin, maka janganlah dia berkata-kata atau berbuat yang kotor yang tidak baik, wala yaskhab dan janganlah dia mengangkat suara, janganlah dia marah dan seterusnya fa insabahu ahadun jika ada seseorang yang mencelanya jika ada seseorang yang memakinya au qatalahu atau memeranginya atau mengajaknya untuk berkelahi falyakul hendaklah orang yang berpuasa ini berkata innimruun saim aku adalah seorang yang sedang berpuasa kemudian fa Puasa itu wiqayatun fid dunya minal ma'asi dia adalah perisai bagi seorang muslim di kehidupan dunia dari kemaksiatan kemaksiatan bikasri syahwati wa hifdhil jawarih iaitu seorang muslim dengan mampu menjaga syahwatnya dan mampu menjaga anggota badannya wa fil akhirah dan dalam kehidupan akhirat minan nar puasa menjadi perisai dari api neraka Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena puasa itu dapat mengekang hawa nafsu kita dan mengekang syahwat kita yang itu merupakan senjata syaitan untuk menjerumuskan kita. Kemudian, faedah yang ke-11. Idza haqqaqa as-sha'imu at-taqwa fi qalbihi. Jika seorang yang berpuasa telah mentahkik dan telah memunculkan idha haqqa qassa taqwa fi qalbihi jika seorang yang berpuasa telah membuktikan ketakwaan di dalam dadanya di dalam hatinya zahara atharu dhalika ala jawarihihi maka asar maka dampak dari ketakwaan yang telah dia tancapkan di dalam hatinya itu akan nampak pada anggota badannya taatan lillah sebagai bentuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala wasyanatan li nafsihi 'anil haram sebagai bentuk penjagaan terhadap jiwanya terhadap dirinya dari perkara yang haram waridhon bil qada' dia akan ridha dengan apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala wasabron 'alal al bala dia akan sabar dengan ujian dan bala musibah yang Allah timpakan wasyukron 'alan na'ma, dan dia akan bersyukur atas setiap nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya wasidqan fil qawli wal amal dia akan jujur dalam ucapan dan dalam amalan-amalan perbuatannya qala jabir ibn abdillah radhiyallahu taala anhu jabir bin abdillah radhiyallahu taala RA anhu berkata idza sumta jika engkau berpuasa falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuka 'anil kadhibi wal ma'tham ma maka hendaklah pendengaranmu, penglihatanmu, dan lisanmu juga berpuasa dari kebohongan dan dari perbuatan atau perkataan yang buruk. Wada' azal khadim dan tinggalkanlah perbuatan menyakiti orang yang membantumu atau pembantumu. Wal yakun 'alaika waqarun wa sakinatun yawma dan hendaklah ada pada dirimu sifat ketenangan, sifat yang baik pada hari puasamu. Walla taj'al yoma fitrika, wa yoma sawmika sawa. Dan jangan jadikan antara hari ketika engkau berpuasa dan hari ketika engkau tidak berpuasa sama saja. Jangan jadikan seperti itu kata Jabir bin Abdullah. Faidah yang ke-12. Ramadhan syahrul taubatis sadiqah. Ramadan adalah bulan untuk bertaubat dengan taubat yang jujur wal iqbal ala Allah dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala bil iqlai ani dhunubi wal ma'asi dengan membebaskan diri dari dosa-dosa dan maksiat wan nadmi 'alaiha dan menyesali dosa-dosa tersebut wal azmi ala adamil al audati ilaiha dan azam yang kuat untuk tidak kembali kepada dosa tersebut waraddil madhalim ila ahliha dan bulan untuk kita kembalikan kezaliman-kezaliman yang pernah kita lakukan kepada orang yang pernah kita zalimi. Allah mengatakan, "Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun." Dan bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa taala kalian semuanya wahai orang-orang yang beriman. Dengan itu kalian akan mendapatkan keberuntungan. Quran surat An-Nur ayat ke-31 dalam bulan puasa Allah Subhanahu wa taala membukakan pintu-pintu surga untuk orang-orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ditutup pintu-pintu neraka dan dibelenggu syaitan. Ada penyeru yang akan memanggil, "Ya baghial khair, akbil." Wahai para pecinta kebaikan, terimalah. Dan babul itqi minan niran, pintu-pintu pembebasan dari api neraka maftuhun lil faizin akan dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk orang-orang yang menang di dalam bulan suci Ramadan dan taubat jika dia adalah merupakan kewajiban di setiap waktu dari setiap dosa maka di bulan suci Ramadan lebih wajib lagi untuk kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala karena Ramadan adalah kesempatan musim untuk melakukan ketaatan dan rahmat Allah, keberkahan Allah Subhanahu wa taala, pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala atas dosa dan kesalahan-kesalahan kita diturunkan di bulan suci Ramadan. Maka barang siapa yang tidak mendapatkan kemenangan di bulan suci Ramadan ini, maka di waktu mana lagi dia akan mendapatkan kemenangan tersebut? Faidah yang ke-13. Ramadan syahrul Quran. Ramadan adalah bulan Al-Quran. Wa fihi unzila Al-Quranu jumlatan wahidatan min al-lawhil mahfuz ila Baitil Izza fi as-sama'id dunya fi Lailatul Qadar. Dan di dalam Ramadan diturunkan Al-Quran pertama kali secara keseluruhan dari Al-Lawhul Mahfuz ke, ke Baitul Izzah yang ada di langit pertama atau langit dunia pada malam Lailatul Qadar. Kama qala ta'ala sebagaimana firman Allah Subhanahu wa ta'ala, "Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar." Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Qur'an pertama kali di Lailatul Qadar. Quran surat al qadr ayat pertama. Wa kala, dan Allah berfirman, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah." Sungguh kami telah menurunkan Al-Qur'an itu pada malam yang penuh dengan keberkahan. Inna kunna munzirin dan kami memberikan peringatan. Quran Surat Ad-Dukhan ayat yang ketiga. Wa qira'atul Quran fi Ramadhan. Membaca Al-Quran di bulan Ramadhan. Min a'zami mazahiril ijtihadi fil ibadah. Itu adalah bentuk ijtihad yang paling besar dalam ibadah kepada Allah SWT. Allati yang bagil iksaru minha ana al-layli wa atrafin nahar. Yang sangat pantas bagi seorang Muslim untuk memperbanyak bacaan Kiraatul Qur'annya di malam dan di siang hari dari bulan suci Ramadan. Waqad kana Jibril alaihi salam, Malaikat Jibril alaihi salam, yudrisu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Qur'ana kulla lailatin min Ramadan, mengajarkan Al-Qur'an, mendengarkan Al-Qur'an dan mengajarkan Al-Qur'an kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam di bulan Ramadan di setiap malam dari bulan suci Ramadan. Kama qala Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma sebagaimana yang dikatakan oleh Ibn Abbas radhiyallahu taala anhu ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manusia yang paling dermawan wa kana ajwada ma yakunu fi ramadan dan kedermawanan nabi bertambah di bulan suci ramadan hina yalqahu jibril yaitu ketika jibril menjumpainya fayudarisuhul qur'an maka malaikat jibril mengajarkan al-quran kepadanya Fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khair min ar rihil mursalah dan Nabi itu kata Ibnu Abbas adalah orang yang paling dermawan kedermawanan beliau bagaikan angin dingin yang diutus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa kana Muhammad bin Shihab az-Zuhri dan Muhammad bin Shihab az-Zuhri az rahimahullahu ta'ala jika دخل رمضان jika bulan suci Ramadan masuk, qal maka beliau akan berkata innama huwa tilawatul Quran wa itu'amut ta'am. Bulan ini hanya bulan untuk membaca Al-Quran dan memberikan makan kepada orang yang membutuhkan. Fa Ramadan fursatun 'azimatun lil 'audati. 'Audan hamidan lil Quranil Karim. Bulan suci Ramadan adalah kesempatan yang sangat besar untuk kita kembali Udan hamidan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sungguh-sungguh untuk apa? lil Qur'anil Karim untuk berinteraksi dengan Al-Qur'anul Karim qiraatan dengan membacanya, Wadirosatan, dengan mempelajarinya, watadabburan mentadabburinya, wa ta'alluman dengan mempelajarinya, wa tarbiyatan 'alal Qur'an dengan mengambil didikan dan pelajaran terhadap atau dari Al-Qur'an tersebut. Nantikan faedah yang ke-14 dan seterusnya pada potongan video yang berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.